Di sini saya akan mempresentasikan desain kafe yang mengusung konsep natural industrial, yaitu perpaduan antara nuansa alam dengan elemen industrial yang modern. Konsep ini diterapkan melalui penggunaan tanaman hijau, material kayu, besi ekspos, terus juga serta pencahayaan hangat untuk suasana yang nyaman. Eh, Konsep ini memiliki ciri khas yaitu dominasi tanaman hijau, material kayu yang natural, besi ekspos, terus pencahayaan yang warm light, area semi outdoor, desain modern minimalis. Ciri khas penggayanya itu elemen natural, hanging planes, terus vertical garden, tanaman indoor, furnitur modern kayak booth setting, sofa industrial, meja minimalis, terus dekoratif lightingnya itu yaitu lampu gantung bulat contohnya, terus uh, warm lighting, terus ambience light, terus material naturalnya itu ya finishing kayu, tekstur alami pada furnitur. Konsep ini dipilih untuk menghadirkan pengalaman ruang yang lebih segar, dekat dengan alam, namun tetap modern. Warna dan material yang dipilih itu yaitu uh, warna dan material yang dipilih itu yaitu warnanya itu yaitu coklat kayu memberikan kesan hangat dan natural, hitam itu memperkuatkan karakter industrialnya, terus putih dan abu itu memberikan kesan yang luas, hijau itu menciptakan suasana yang segar dan hidup. Lalu materialnya itu ada beta expose, terus ada roster, ada juga kayu, ada kaca, lalu ada bambu sama besi hollow. Menggunakan materai ini bertujuan untuk menciptakan keseimbangan antara estetika modern dan kenyamanan ruangnya. Furnitur dan elemen yang dekorasinya itu yang dipilih itu adalah wood setting dengan finishing kayu, sofa area outdoor bergaya industrial, meja bundar dan meja panjang itu communal table, kursi minimalis berwarna netral, counter bar modern dengan aksen kayu. Lalu elemen indoornya itu ada vertical garden, ada hanging planes, ada lampu gantung bulat, terus rak display pada area bar dan ceiling dekoratif dengan tanaman gantung. Elemen-elemen tersebut membantu menciptakan suasana kafe yang estetik dan nyaman untuk pengunjung. Pencahayaannya itu ada dua, yaitu pencahayaan alami sama pencahayaan buatan. Pencahayaan alami itu pembukaan kaca yang besar, area semi outdoornya, terus yang kedua itu pencahayaan buatan, yaitu lampu yang warm light, hanging lamp yang bulat, ambience lighting. Pencahayaan warm digunakan agar kafe terasa lebih hangat, santai dan nyaman, terutama pada malam hari. Sirkulasi ruang yaitu alur pengunjungnya itu yaitu entrance, lalu ke kasir, terus ke setting area, ke outdoor area, lalu keluar. Pembagian area itu ada area publik, area pelayanan, sama area santai outdoor. Ini mood board yang diinikan konsepnya yaitu ada lampu bulat, terus juga ada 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 tempat buat menaruh tanaman aslinya, terus ada tekstur yang kayu, ada tekstur bambu juga, agak terasa lebih suasananya. Terus itu warna-warna yang dipilih itu
diterapkan di area pengunjung. Terus ada denah. Denah itu yaitu ada area untuk grup, ada area yang personel. Terus ini perspektif yang dibuat untuk menambah referensinya, yaitu area booth setting dengan tanaman yang counter bar modern, area outdoor dengan hanging plants, pencahayaan yang warm dan suasana yang cozy. Terus visual perspektifnya itu memperlihatkan identitas kafe yang modern, terus natural dan instagramable. Dengan kafe ini pengunjung pengusung konsep natural industrial yang menggabungkan unsur alam dan modern untuk menciptakan suasana ruang yang nyaman, hangat, dan estetik. Penggunaan material kayu, tanaman hijau, pencahayaan yang warm, terus serta tata ruang yang terbuka mampu memberikan pengalaman ruang yang menyenangkan bagi pengunjungnya. Terus melalui desain ini juga, kafe ini tidak hanya berfungsi sebagai tempat makan dan minum, tetapi juga sebagai tempat bersosialisasi, bekerja, dan bersantai dengan suasana yang nyaman dan menarik secara visualnya. Sekian dari saya, terima kasih.